Былтыр республикала құтқарусылар 5000-ден ашу кеше ғұмырын хақлап қалған. Бүгін Өфеле құтқарусылар ел хүдімтелерін барланы һәм келесекке бурыстар билделәне. Сорасиктерінде шулай ук бәлеге тарусыларды құтқаруда алыштырғыһыд ярдамсы булган транспорт күргәҙмәһе эшләнә. Хәбәрсебез Рәмилә Исмәғилева дәвам итә. Был гусеницалар ярдамында һаҙлык, йылға кеүек урындарда башка транспорт үтә алмаган ердән йөрөргә мөмкин. Былтыр йыл аҙағында һатып алынган техника һыуға ҡойолған нефтте йыйып алыу өсөн файҙаланыласаҡ. Машина-амфибия ғәҙәттән тыш хәлде бөтөрөүгә әле бер тапҡыр ҙа сыҡмаған. Надо попробовать. Управляется легко. О, попробую я это. В роли. Да? Управляется жестко. Балалар санавиацияһы, ветеринар диагностика лабораторияһы һәм башка ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә ҡулланыла торған техниканы бер күргәҙмәлә күрергә мөмкин. Бүгінгі көндә безнең мына бөтен республика буйынса 20 янгын һүндереү бүлекселәре эшләп килә. Был центр 4 ел эсендә барлыкка килә торган янгын һүндереү бүлекселәре. Былтыр янгын тураһында иҫкәртеүсе ҡоролма ярҙамында 268 ғүмер ҡотҡарылған. Төбәктәрҙә яңы 20 янгын һүндереү бүлеге барлыҡҡа килгән. Ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Дәүләт комитетынан янгынға ҡаршы хеҙмәт айырым юридик ойошма булып эшләй башлаган. Быйыл Ишембай районы Һайран ауылында һәм Кушнаренко районында янгын һүндереү бүлектәре асыла. 19 йылдың һөҙөмтәләренә килгәндә барлығы оператив выезд дип әйтә инде беҙ 1430, мына ошо 20 подразделение 1430 выезд, янгын һүндереү, короткий замыканиялар, мусордар янудар, үләндәр янудар, шулар барлығы бергә 1430 выездҡа сыҡҡанбыҙ инде. Комитеттың рәсми сайты аша яҙғы ташҡынды онлайн күҙәтергә мөмкин. Башҡортостан буйлап 24 видео күҙәтеү камералары ҡуйылған. Карта ярҙамында ҙур һыуҙың һәр йортҡа килеп етеү-етмәүен белергә була. Үткән йылды ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә, яңғындарда һәм һыуҙа һәләк булыусыларның һанын кәметүгә ирештек. Яңғын һүндереүселәр, ҡотҡарыусылар 5000-нән артығыраҡ кешенең ғүмерен һаҡлап ҡалдылар. Тағы ла цифрлаштырылған хәүефсезлекне булдырыу технологияларын ҡуллана башланыҡ. Ҡотҡарыу хеҙмәте йылдан-йыл камиллаша. Шулай ҙа был өлкәлә ваҡыт менән һыналған ышаныслы алымдар да онотолмай. Ҡотҡарыу операцияларында Торин ҡушаматлы эттә ярҙам итә. Һуңғы тапҡыр ул Өфө йылғаһы буйында Мазовтар ғаиләһен эҙләүҙә ҡатнашҡан. 5 йәшлек эт рус, немец һәм инглиз телдәрендә бирелгән командаларҙы тыңлай. Зит, плац, зит, плац, зит. Башҡортса инде бер генә һүҙгә буйһона. Утыр. Благовещендағы Полиев, Сибай карьеры узған йылда был объекттарда эштәр айырыуса ҡыҙыу торҙо. Ошондай хәлдәрҙә ҡулланыу өсөн быйыл республикаға 2 күсмә экспресс-лаборатория һатып алыу ҡаралған. Уның ярҙамында ҡыҫҡа ваҡыт эсендә 41 химик матдәне тикшерергә була. Рәмилә Исмәғилева, Булат Садрыев, Яңылыҡтар, Өфө.